Hei, mina olen Kräm, ansamblist No Big Silence. No Big Silence ainukene live sel suvel toimub 8. juulil Seto Jaanitulel. Pane tähele, meie ainukene live sellel suvel toimub 8. juulil Seto Jaanitulel. Hey, are you crazy? Hey, are you mad? You guess what you wanted? We can run you out! Ja olge kohal! Sest et leegid tõusevad, lõke lõõmab ja te tahate veel ja veel ja veel!